Vungchoi ngadai van top vuthingi mi mongkham ka, nching yivon yisajang, nzam ngi zere zungnan tidav ka. Iten op vujang. Prime Minister Narendra Modi na North Eastern States turuk lo tsakarang ka tamka elhi tsukona crore 506 man lanchijo. Nagaland Governor La Ganesan na Dimapur lo Shakti Rupa Mahila Sammelan ji lanchijo. OC Okolo elui jang na elhi elam chua ka to phiujo. Advisor to Chief Minister Apu Metha na technological mekana khara khari lo opvütsua ndungga ve thevlia to nzidacho. Iten jang e zangan zidavga. Prime Minister Narendra Modi na North East lo jo South Asia to na East Asia to lo India tsukona tourism OC shisho lamui opvüka to phiojo. Nchu ompona tsakarang ka tamka elhi tsukona crore 506 man Manipur, Meghalaya, Nagaland, Sikkim, Tripura to na Arunachal Pradesh to tsukona lanchicho. Tamka elhi shicho rail, olan, otsuko so thungui oki. Khapiyampen ere kak epiu IP mejivon tang Delhi gas to chang tsukona. Modi na Sela Tunnel mekana Sela lukukvu UNNATI nzanchi crore 60 man jiha lanchijo. OC ho jilo oyin sana tang UNNATI nzanchi jo industrial tsakarang ka OC North East lo ngamshon thungui rangka to phiojo. Nchu Nagaland Governor La Ganesan na Dimapur lo Shakti Rupa Mahila Sammelan ji Bharat Seva Ashram Sangh Dimapur lo na lanchijo. Okhom hongka tsakarang ka hansi yo ji jo elui jang na ka to phiojo. Governor La Ganesan na Shakti Rupa na kyung tsukona elhi mhom etsovo ji phiuijo. Nasha Mukt Bharat Abhiyan elhi tamka jo okolo abuse OC addiction jang tsukona ka to Governor na nzidacho. Linsing jilo na social worker nchu mungo Tajung Sangla, Amita Roy, Sumitra Biswar, Pora Tanti to na Sharmila Muni to cheka picho. Nchu Apni Pathshala Government High School Sovima jilo na Advisor to Chief Minister Apu Metha na technology mekana khara khari lo opvütsua ntungkao tav ethevelio jang nzidacho. Pungnui jang na ekhai jang ji computer nzenrang epiu OC khapiyampen lo department OC stakeholder topvna khara khari tsatsav nzidav lia to nzidacho. Deputy Director School Education Department Nilayapan P na Indian nunghuri ten jo computer nzinrang mata to phiocho. Apni Pathshala ji Dr. Aniruddha Malpani na sokacho OC ompo etam jo hardware kyaman khapini computer piu nzidacho. Nchu Nagaland lo district tiying oking topvlo na District Legal Services Authorities ji National Lok Adalat yakshia kitacho. Case 913 jilo case 118 jo thakchi takcho. Case shang jo bank recovery, motor accident case, tribunal, public utility, telephone bills to na matrimonial to lo na. Lok Adalat ji Dimapur, Kohima, Phek, Peren, Zunheboto, Mokokchung to na Wokha to lo na kitacho. Tuensang jo Motor Accident Case Tribunal ji video mekana omoni na zeta thetacho. Ithen shang jo Akashvani Kohima na nde piala, nde na ithen shang News on AIR app to na YouTube channel lo na engalang kuka. Lok Sabha ovo ethang tan chotang Election Commissioner Arun Goel na ompo post lo na esanala President Droupadi Murmu na Goel esan kako ji khichuicho. Goel jo 1992 lo Election Commissioner liship lo richo. Election Commission of India lo esai etham vanala tolia enanganandang jo Chief Election Commissioner Rajiv Kumar tai enyotaka. Nji Newland Yanzaro jilona Minister of PHED tona Cooperation Jacob Zhimomi na clock tower ji ntho checho. Niuland District choe than tolia infrastructure mekana osono ki mongka tsakarangka to oko kyung nzo tsui hanse itavka to phyocho. Clock tower shi cheka cho yantsero shilo nyandaka to minister na phyocho. Nju Advisor for Taxes tona CAWT Kudecho Khamo na ede ede chungi noyinga enga theta vantau jijo opvuka to phyocho. Mokokchung District Town Hall jilona Tenyimi khaye khangna Silver Jubilee khitau jilona oyin sana theng ekhai topvana ede kemtsimo tsi jili chang okholo yanlani evavu tsukona phyocho. Tenyimi okho shijo Naga myanta khangtsi osi Naga milon ka to ntsungcho. Langkung eramo tsua ompona Jubilee souvenir jiha lanchicho. Nju Indian Red Cross Society, IRCS, Wokha District Branch na Champang Headquarter Bhandari kaplona medical camp mekana otsokoso eze khitacho. Deputy Commissioner tona Chairman IRCS Wokha Branch Ajit Kumar Rajan na okhona district lo elhi etsovo ji emathata lhin sangji chonchicho. DC na ephyo jijo Champang Headquarter esa mekana oyane koni shang lo otsokoso zephen ezev OC mojumhom changcho opvuka to ntsitacho. OC CMO Wokha thingiha Chief Minister Health Insurance Scheme chang ntsita tsukona ntsitacho. Elani itheno pvujang. Prime Minister Narendra Modi na North Eastern States tiruk lo tsakarangka tamka elhi tsukona crore 536 man lanchicho. Nagaland Governor La Ganesan na Dimapur lo Shakti Rupa Mahila Sammelan ji lanchicho. OC okholo elui chang na elhi elam tsoaka to phyoicho. Advisor to Chief Minister Abu Metha na technological mekana khara khari lo opvutsua ndungkao ethevlia to ntsitacho.